Cześć, z tej strony Kacper. Dziś zapraszam Was na rozpakowanie Honora 5X. Mimo że na pierwszy rzut oka nie widać tego, ponieważ jest to tylko takie testowe pudełko, mam tutaj przed sobą Honora 5X. Jedyne co może potwierdzić to jest tutaj nalepka na tyle, dzięki której dowiadujemy się również, że urządzenie będzie koloru złotego. Przejdźmy może od razu do opakowania, ponieważ nie ma co tutaj się rozpowiadać na temat białego opakowania. No i co, mamy tutaj sam telefon, do którego przejdziemy za momencik. Niżej mamy tutaj pliczek dokumentów oraz tutaj jest szpilka do wyciągania kart microSD oraz nano SIM. Oprócz tego znalazłem tutaj tylko ładowarkę modułową, bo niestety ani przewodu USB, ani słuchawek tutaj nie znalazłem. Prawdopodobnie ktoś sobie je zabrał z osób testujących wcześniej to urządzenie. No to tak, przejdźmy do samego urządzenia. Na tyle mamy oczywiście metal, który tutaj świetnie moim zdaniem wygląda i jest on koloru takiego złotego. Jedynie od góry i od dołu, podobnie jak w Honorze 7, mamy wstawki z tworzywa sztucznego. Na tyle umieszczono tutaj aparat o rozdzielczości, dokładnie mówiąc 13 megapikseli. Dodatkowo mamy tutaj pojedynczą diodę LED oraz skaner odcisków palców. Dodatkowo umieszczono tutaj na dole napis Honor oraz kilka tam podstawowych jeszcze symboli. Na dole znajdziemy złącze micro USB. Mamy tutaj też głośnik multimedialny oraz drugi to prawdopodobnie mikrofon. Od góry mamy złącze słuchawkowe oraz mikrofon. Prawa krawędź to jest klawisz zasilania oraz klawisze głośności, a na lewej krawędzi mamy dwie tacki, na których znajdziemy sloty na karty SIM i microSD, jak już mówiłem wcześniej. Możemy sobie użyć tego klucza, może od razu zobaczymy, jak się prezentują te tacki. No i tak, tutaj jest podwójna tacka, jest tutaj nano SIM oraz microSD, a druga tacka jest tutaj na same karty nano SIM. Na przodzie znajdziemy tutaj kamerkę do wideo rozmów czy selfie o matrycy 5 megapikseli. Mam tutaj też głośnik do rozmów, kilka podstawowych czujników. No i oczywiście gości tutaj też wyświetlacz, który jest tu przekątnej 5,5 cala i rozdzielczości Full HD. Więcej żadnych tutaj dodatków chyba już nie znajdziemy. Myślę więc, że możemy uruchomić sobie nasze urządzenie. Musimy poczekać, aż się załaduje system. Jest tutaj oczywiście logo Honor. W międzyczasie ja mogę powiedzieć, jaka jest tutaj specyfikacja. Jest tutaj przede wszystkim procesor Qualcomm Snapdragon 616. Tutaj mamy też układ graficzny Adreno 405. Dodatkowo do dyspozycji mamy 2 GB RAM, 16 GB pamięci wbudowanej. No i Android w wersji 5.1 Lollipop z nakładką MUI 3.1. Zobaczymy, czy nadal jest taka wersja systemu, czy może została już wypuszczona aktualizacja. Telefon już nam się włączył, nawet go nie musimy konfigurować, więc przejdźmy od razu do systemu. I tak jak mówiłem, jest tutaj Android 5.1.1 Lollipop. Dobra, ja się zabieram za testy tego urządzenia. Jeśli macie do mnie jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało w komentarzach. Zachęcam również do zostawienia subskrypcji, zostawienia łapki w górę oraz do obserwowania mnie na portalach społecznościowych. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!